Omulumentu monale ngele okwa yi kokule negumbo ta ka konga iilonga ndele a li kukonga iilonga iteyi mono nenge sho ta kongo iilonga kayina naanawa iiyemo yitya soo. Ohaku tiwa nee omuntu ngono naze ko eye a mone omulilo omupe. Omulilo omupe otegu mono nee momikalo dhini? Oshinima shotango ohaku tiwa neye kegumbo, sho teya kegumbo nee oha tokelwa eli poshinyanga. Oshinyanga osha talika kutya ehala limwe lina elago oshoka ohapu temwa noshikuni shono shoshithonono, sho oshikuni shono oshitalala sho ohaku tiwa nee otashi talaleke. Oshikuni nee shono sho shili poshinyanga otashi zi nee oluthi lu uka muye. Oluthi ndono olwa talika ko kutya oluna elago. Eitaalo etiyali iimuna. Aawambo oyi itaala kutya ongombe oshinamwenyo shimwe shina elago. Ya omulumentu nee atya ngeyi oha vulu nee kuya tayi nande okohambo aye kiimuna. Ta ningi ko ngaa nande uule woshiwike eli kiimuna. Nena oye nee ena oshinakugwanithwa shokupiitha oongombe noku ke dhi koongolola. Sho nee wa landula oongombe ngeya, oongombe sho tadhi ende tadhi kadhula nee nge, oshoka oongombe odho hadhi gama komeho ngweye owuli monima. Sho nee tadhi ende tadhi ku file omavi ngeya otaku tiwa nee otadhi file po omipya dhoye nenge otadhi file po ompelengu yoye. Oongombe natango ohadhi kala tadhi idhenge omatopola nomishila. Sho nee omishila tadhi ti fwikufwiku ngeya tadhi idhenge omatopola ngweye wa landula mo nee monima mono, iimuna aluhe shaa tayi ende ohapu kala puna ontsi. Otaku tiwa nee otadhi dhenge po omipya dhoye ndho dhe ku landula. Oshititatu, omulumentu oha vulu okuza kuushimba teya kegumbo a mone omulilo omupe ndele ota ka lala mondjugo. Te ta ka lala mondjugo. Ondjugo oya talika ko kutya ehala lyegameno yo ehala lina elago, onkene oha vulu okuya e ta ka lala mondjugo opo a mone elago. Eitaalo etine lyi itayelwa kAawambo nenge omukalo omutine gwali hagu longithwa kAawambo okutelekela onguta. Omulumentu ngele okuli kokule negumbo okwa pumbwa eye kegumbo a telekelwe onguta. Onguta Aawambo oya itaala kutya oshuumbululwa shimwe shina elago, oshoka aluhe onguta ohayi telekwa nuusila tawu zi moluyo. Ya yamwe otashi vulika ya ninga omaluko gawo miiti yomugolo, go omugolo nago oshimeno shimwe shono sha talika ko kutya oshina elago. Nena omulumentu atya ngeyi oha telekelwa onguta, ndele ngele okwa telekelwa onguta, kutya ngaa shi ta shuna kuushimba okwa mona omulilo omupe, oha kala ngaa ena elago. Yo oyendji otaya hokolola kutya nonkalo ohashi vulika nokuli yi shendje.